Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua basöbasö dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö. Mangandrö ita. He Tua Yesu, möiga mangandrö ba mangalulu tanö fönau, ma'andrö khöu fofa'abölö ndra'aga, ba wanuriaigö taroma li Lowalangi andre. Banua Niha Keriso göi samondrongo ya'ia, bokai dödöra fa'abölö Geheha-U, ena'ö tola tetanögu ia ba wa'aurira, ena'ö tumbu mowua ia si sökhi, he ba wa'aurira sero ma'ökhö, töra-töra möi famosumange Lowalangi. Ba döi Yesu mangandrö ndra'aga, yaduhu. Taroma li Lowalangi nibasoda ba si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö fanaha tödö. Imane ba sura Gamaedola dola 3 ngawua 1 irugi zi 11, "Na mudadao ndra'ugö ba wemanga, ba böi olifu'ö haniha zi so ba ngai. Böi isö zami andrö khönia, me no si falimo." Nifotöi sondrönia'ö tanga niha sato ba zi sambua ngasi mbanua, ya'ia salaŵa mbosi, ba wa'asalaŵa bogotalua niha sato, ba a'oi fahöna ba wa'aso zoguna ba wotundreheni lala wohalöŵönia. Si mane omo, fakake, ba danö bö'önia nasa. So ira ba wa'ebua lakhömi wa'asalaŵa, ba ato göi ba gotaluara. Fefu lakhömi wa'asalaŵa andre, ba labali'ö tobali fayaŵasara ba niha sato. Irege göi tesöndra wa'afökhö dödö ba niha samaigi-maigi ya'ira. Hana wa si manö? Me so göi gohitö dödöra ba wangokhögö fefu hadia ia nifotöi lakhömi gulidanö andrö, ba oya lala latörö ena'ö tola khamö. Sanura sura Gamaedola andre, ba i'ombakha'ö hadia ia zindruhu zi falukha dozi ita ba lala gaorifa andre. Nigohi-gohi niha sato. Si no ba duduma höröda, si tobali duma-duma ya'ia da'ö, ndra salaŵa andre. Ba ginötö tahörö-hörögö ira, ba wangalui sala, ma golalöŵara ba nifaluara ba gokhötara. Yaŵasa dödöda ba wanaha tödö mangelama ita. Ifarou dödöra sanura sura Gamaedola andre, ena'ö böi fatiu tödö ba ta'isö si mane hadia ia zi so khöra salaŵa andre. Lö fefu hadia ia zi sökhi ba wamaigida aekhu ia wa'abaga-baga lakhömi ma wozu lua-luania. Ba zi tambai da'ö, tola manö i'odela ia afökha, ba wamakiko, ba wa'olohu. So wa'omuso dödö na so khöda wa'asalaŵa ba lakhömi gulidanö andre. Ato niha si möi awönawö, si fariawö khöda. So wa'owua-wua dödö me lafosumange ita niha sato, ba tobali fulitö ba ngawalö hadia ia. Hiza'i, da tafangelama tödöda wa lakhömi andrö tola tobali dela wamabalida khö Lowalangi irege ta'osiwawöi ia ba aekhu ita ba zi lö sökhi börö da'ö. Sökhi na ta'andrö fa'atua-tua khö Lowalangi ba wanaha tödö. Fangisö ba wangokhögö hadia ia si so khö nawö i'ohe ita ba wangosiwawöi buala Lowalangi, ba watiusa tödö ba ba wa'olohu. Ba lö tesöndra wa'omuso dödö ba wa'auri si manö. Ha irugi da'ö daroma li Lowalangi, ba tafuli talau mangandrö. Mangandrö ita. He So'aya, saohagölöu daroma li Lowalangi. Be'e khöma wa'atuatua, ba ena'ö so khöma wanaha tödö, he ba wangisö, he ba wangokhögö okhöta niha, ba he ba wa'olohu si lö sökhi andrö. Tologa Lowalangi ba wamalua taroma limö andre. Töra-töra mbanua-Nia Keriso samondrongo ya'ia, ena'ö tola la'ohia'ö daroma li Lowalangi andre ba wa'aurira sero ma'ökhö. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ha irugi da'e gangeronuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö ba no öhalöhalöŵöu si fao YKB ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, saohagölö, ya'ahowu.